Jessica Paredes del Consorcio Educativo Reino de los Cielos. Y tú ya lo sabes, somos una gran familia. Muy bien, chicos. Vamos a comenzar como todos los días saludándonos. Hola, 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 ¿cómo estás? Yo muy bien, ¿y tú qué tal? Hola, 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 ¿cómo estás? Vamos a aplaudir. Muy bien, chicos, excelente. Vamos a continuar con nuestra rutina descubriendo qué día es. Una semana tiene 7 días. Lunes de luna, martes de martillo, ta, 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 ta. Miércoles de miel, jueves de juego, y hoy día es viernes de viento, viernes de viento. Y antes de activar nuestro cuerpo con nuestra canción, te quiero informar, te quiero contar que mañana se acaba nuestro mes de octubre. Mañana, 31 de octubre, celebramos una fecha muy especial. Celebramos el Día de la Canción Criolla y también se acaba el mes morado, el mes de Nuestro Señor de los Milagros. Y el equipo de profesoras de nivel inicial te tiene una linda sorpresa para nuestro taller de hoy. Así que ahora sí que ya te informé, que ya sabes, que estás con súper pilas, vamos a cantar una linda canción para activar nuestro cuerpo. Pero en esta ocasión, presta mucha atención porque la canción tiene que ver mucho con el tema del día de hoy. Y vamos también a observarlo. Vamos a descubrir el mundo de los sonidos. Escucha con atención, será entretenido. ¿Qué es? El teléfono sonó. ¿Quién es? ¿Qué es? Mi abuelito me llamó. ¿Qué es? El timbre alguien tocó. ¿Qué es? Mi amigo que llegó. ¿Qué es? El auto se escuchó. ¿Qué es? Mamá ya regresó. ¿Qué es? El gato que maulló. ¿Qué es? Su cola Juan pisó. La lengua que se movió. ¿Qué es? Un caballo ella imitó. Son tantos y muchos más los ruidos y los sonidos. Presta mucha atención y usa muy bien tu oído. Muy bien, chicos, excelente. Esta canción hemos tenido que estar prestando mucha atención. ¿Por qué? ¿Qué hubo en esta canción? Muy bien, trató de los sonidos. ¿Y hemos escuchado sonidos de animales nada más? No, hemos escuchado sonidos de objetos, porque la clase del día de hoy es los sonidos onomatopéyicos. En su momento ya hemos trabajado los sonidos onomatopéyicos de los animales. Recuerda que nosotros ya hemos trabajado los sonidos onomatopéyicos. ¿Qué es eso mismo? Quiere decir los sonidos que le pertenecen a cada objeto o animal o persona. En este caso, nosotros ya hemos trabajado los sonidos de los animales y el día de hoy vamos a trabajar sonidos de los objetos. Mi Jessica, ¿los objetos tienen sonidos? Sí, mi amor. Por ejemplo, escuchamos. Suena que nuestra pandereta, ¿no? El timbre tiene un sonido especial, ¿no? Tin-ton, tin-ton. ¿El teléfono suena igual que el timbre? No. Cuando alguien está llamando por teléfono suena diferente, ¿no? Suena ring, ring. Incluso a veces la mamá al celular le cambia de sonido, ¿no? Y pone de repente la canción que le gusta.
Hay muchos objetos que tienen sonido. Por ejemplo, el trencito cuando avanza igual que el carro, ¿no? Tiene un sonido diferente, ¿no? Chu, chu. Y el carro, ¿no? O cuando toca el claxon, ti, ti, cuando decimos, en el auto de papá, ti, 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 ¿no? Cuando tocamos una puerta también, suena diferente cuando tocamos la puerta. Cuando queremos jugar con nuestra lengua también, ¿no? Son sonidos diferentes. Por ejemplo, ¿cómo sonará una trompeta? A ver, escuchemos. ¿Cómo sonará? A ver, la olla cuando hierve el agua. Mira. ¿Cómo sonará si yo pongo la tapa encima de la olla? A ver, chan, chan, ¿no? ¿Cómo sonará? A ver, ¿qué otros objetos podrán tener sonido? ¿Qué pasará si yo de repente escucho una campanita? A ver, será diferente, ¿no? Son objetos que también producen sonidos de repente al moverlos o al tocarlos. Muy bien, chicos. Hemos entonces aprendido el sonido del teléfono. Muy bien. El sonido del timbre. Excelente. El sonido de la campana. Muy bien. El sonido del tambor. ¡Qué niños tan inteligentes! No te voy a dar demasiados ejemplos porque tú eres pequeñito y no quiero que te me marees tampoco, sino que aprendas que también los objetos tienen sonidos y cuáles son esos sonidos. ¿Qué te parece si reforzamos ese tema con esta linda canción de los sonidos y vamos a escuchar cómo hace cada objeto su sonido? Acompáñanos. Sonidos voy cantando a mis amigos, pongan todos los sentidos porque está por comenzar la canción de los sonidos. Voy cantando a mis amigos, pongan todos los sentidos porque está por comenzar. Suena el vapor y el martillito, la cafetera, sonidos voy cantando a mis amigos, pongan todos los sentidos porque está por comenzar la canción de los sonidos. Voy cantando a mis amigos, pongan todos los sentidos porque está por comenzar. Suena el tambor, pom, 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 pom. Las campanitas, tin, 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 tin. Canta un patito, cuac, cuac. Mis amigos, pongan todos los sentidos porque está por terminar la canción de los sonidos. Voy cantando a mis amigos, pongan todos los sentidos porque... Muy bien, escucharon el tambor, ton, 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 ton. La campanita, tin, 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 tin. La cafetera, glu, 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 glu. Muy bien, el camión, ron, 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 ron. Muy bien, chicos, espero que les haya gustado mucho la clase del día de hoy. Vamos a seguir reforzando con nuestro cuadernito de estimulación del lenguaje cada uno de los sonidos onomatopéyicos de algunos objetos y vamos a ir incrementando nuestro vocabulario y sobre todo nuestra expresión oral, aumentando y mejorando también nuestra vocalización. Muy bien, chicos, me despido y llegó la hora de cantar nuestra canción de despedida. Ahora nos vamos a despedir, así que arriba el brazo, movamos la mano y con mi mano digo chao, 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 chao. Con mi mano digo chao, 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 chao. Con mi mano digo chao, chao, amiga, chao, amigo. Con mi mano digo chao, chao, amigos, chao.